Marahay na hapon mga tugang, aldaw po nin Sabado, ini ang Bareta alas 5. Asin akong sa hindong makakaibahan, ako po si Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagkondukta po nin mock elections ngunya na aldaw ang Commission on Elections o COMELEC bilang parte kan paghahanda para sa 2025 midterm elections. Ginibo ini sa nagkapirang lugar sa nasyon, kaiba na ang probinsya kan na Sulu, Antipolo City, sa Rizal, Makati, asin Pateros sa Metro Manila. Ang nasabing aktibidad masirbing agyat para pag-adalan ang kahandaan kan makina nagagamiton asin an automated election system. Pigi-imbestigaran ng unyan kan Department of Agriculture ang posibleng profiteering kan mga negosyante dahil sa pag-itaas kan presyo ng pork o karning urig sa mga saudan. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., garong may kaparehong problema sa bagas ang presyo kan mga karning urig asin pipa imbestigaran niya na ini. Duwang simana ng pigbabantayan kan DA ang presyo kan karning urig sa mga merkado. Base sa monitoring kan DA kan Enero 22, nagkakawat ang presyo kan pork belly o liempo sa Metro Manila poon sa 360 sagkod 480 pesos kada kilo, mantang 340 sagkod 400 per kilo man ang pork ham o kaya ang kasim. Mas halangkaw ang presyo kanasabing produkto ng karning urig kumpara sa frozen pork na nasa 270 sagkod 350 pesos per kilo, mantang 230 sagkod 280 kada kilo ang frozen liempo. Hababa man, sigun kay Laurel, ang farm gate price kan local pork na nasa 220 sagkod 240 pesos kada kilo ang presyo. Nagpatanid man po ang Department of Agriculture o DA sa mga dai paman giraray nagsusunod sa 58 pesos na maximum suggested retail price o MSRP kan imported na bagas na mapautob sindanin mas magabat na pinalidad kontra sa mga nagbabaylar digding. Sigun sa DA, maski kadaklan kan mga retailer nin bagas nagsusunod sa sindang patakaran, may mga nahilin paman giraray sinda sa merkado na nasa 59 pesos sagkod 60 pesos na presyo nin bagas. In kaso magpadagos ini, irerekomendar kan DA ang padusang multa sagkod 1 million pesos kontra sa mga retailer na matagason ang payo. Sa mga nakaaging aldaw, man iba-iba ang mga naging rason kan mga retailer na day nagsunod sa direktiba kan DA. May nagsabing day pa nakaabot sa sainda ang direktiba para ipautob ang 58 pesos na MSRP sa imported na bagas. Mientras tanto, sa katakod pang bareta, kampante ang Department of Agriculture o DA na mabawasan pa sa mga masunod na semana ang maximum suggested retail price o MSRP sa imported na bagas. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., kaya pang maibaba sa 50 pesos ang kada kilo kan bagas kung mamamantinir na matatag ang pangkinaban na presyo kini. Dahil kaibahan sa MSRP ang Japanese black rice, red rice, basmati rice, imported na mapulot asin ang local harvest. Target pa kan DA na ibaba sa 55 pesos ang MSRP sa Pebrero 5, asin pag-abot kan Pebrero 15, ibababa ini giraray sa 52 pesos kada kilo. Kung dai mababago ang pangkinabangan na presyo, paglaog pa sana kan Marso, maibaba pa ang MSRP sa 49 pesos kada kilo. Nagtutubod naman ang mga analyst sa industriya na magayon ang presyo kan baga sa panahon kan anihan sa Vietnam, asin ang nabawas ng pressure hali sa mga nasyon arog kan Pilipinas asin Indonesia. Uminabot na sa 10,426 examinees ang nakapasar sa Philippine National Police Entrance Examination o PNPEE. Layo ang primerong lakdang na dapat malusutan kan mga gustong maging miyembro kan Philippine National Police o PNP. Sa abiso kan National Police Commission o NAPOLCOM, may kabilugan na 2,807 na aktibong pulis ang nakapasar sa promotional exam para sa ranggong Police Corporal sa Good Police Lieutenant Colonel. Ang pagpasar sa PNP Entrance Examination nagtatao in eligibility para sa appointment bilang patrolman o patrolwoman, mantang ang pagpasar sa promotional examinations, kwalifikasyon kan police officer para sa promosyon sa mas halangkaw na posisyon sa PNP sigun pa sa NAPOLCOM.
nagre-representar ang 10,426 na nakapasar sa 28.65% kan kabilugan na 36,386 na examine kan Nobyembre kan nakaaging taon. Sinabi kan komisyon na 34.87% ang passing rate sa Police Promotional Examination halis sa 2,807 na nakapasar gikan sa 8,050 na nagkuha kan eksaminasyon. Mahihiling ang bilog na listahan kan mga nakapasar sa NAPOLCOM website na www.napolcom.gov.ph. Naghahagad po nin kadagdagan na pondo ang Philippine Statistics Authority o PSA para mapanuan ang saindang backlog sa atrasadong national ID. Sa pahayag ni Deputy National Statistician Rosalinda Bautista na tatapuson ninda ang backlog sa national ID pag dinugangan ang pondo para sa proyektong ini. Depensa ni Bautista, day kayang pondohan kan PSA sa irarom kan inaprobaran na budget kini ang pag-imprenta nin kadagdagan pang mga national ID. Mientras na itinuro ang narason kan PSA ang mga nakaaging bagyo sa nasyon kan 2024 kung kaya naging bagulbol ang registration para sa national ID. Sinabi pa na dininda na kamtan ang target na 92 million na national ID registrant para sa taong 2024. Base sa datos kan PSA kan Disyembre 31, 2024, uminabot sana sa 91.7 million ang mga nagparehistro para sa national ID. Nasa sobra 55 milyon na hali sa mga nakapag-rehistro na ang na-distribute na national ID kan PSA asin naglalaom sindang mauubos ang sa indang backlog ngunya na taon kung may tatao ang pigahagad dindang kadagdagan na pondo. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, dai makukortar kan death penalty sa paagi kan firing squad ang korupsyon sa nasyon. Sigun ini sa Commission on Human Rights o CHR. Nagtutubod ang CHR na maski ang intensyon kan propestong Death Penalty for Corruption Act ni Zamboanga City Representative Kaimer Aidan Olaso, iyo ang takoton ang mga public official na gumibo ng korupsyon bako ini epektibong solusyon. Tinawanin doon kay ini na dapat isentro ang atensyon sa makusog na implementasyon kan mga leyes kontra sa korupsyon, pagpapakarahay kan pag-uugid sa mga asset asin transaksyon pinansyal kan mga pampublikong opisyal asin pagsulong ng full disclosure policies. Inafirmar kan CHR na ang korupsyon mas epektibong masusolusyonan sa paagi kan institutional reforms, consistent na law enforcement asin makusog na transparency asin accountability mechanism kaysa sa magabat na punitive measures arog kan death penalty. Magibonin magkakanigong aksyon ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para simbagan ang problema sa nagdadakol na kaso ng mga aki na atab na nagbabados sa bilog na nasyon. Sigon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, gigibuhon kan gobyerno ang parte kay ini tanganing mabawasan ang naglulobong persentahe kan teenage pregnancies. Aminado si Bersamin na sarong seryosong problema ang teenage pregnancy sa nasyon dahil sa kakulangan ng edukasyon o kaya pabayaan mga teenage mothers. Sigun man kay Bersamin, sa pagsumitir ng substitute bill ni Senador Risa Hontiveros matapos na maging kontrobersyal ang Senate Bill No. 1979 o ang propostong Prevention of Adolescent Pregnancy Act, inot nang ipinahayag ni Presidente Marcos na gagamiton ang sa iyang veto power kontra sa propostong lakdang dahil sa mga bako magkakanigo na mga probisyon kay ni. Base sa report kan Philippine Statistics Authority o PSA, nagdadakol ang numero kan mga aki na atab na nagbabados. Sa datos kan PSA, ang mga minor de edad na nagbabados ngunyan iyo ang nasa 10 sagkod 14 anyos. Nag-itaas man ang numero kan teenage pregnancy nin 6.6%, nagikan sa 2,411 kan 2019, suminakat sa 3,343 kan 2023. Dagdag pa kan PSA na 38 teenage mother na day pang 15 anyos ang edad ang naka-eksperyensya nin multiple pregnancy kan 20 o 2023. Nasa 17 man ini nawara pang 20 anyos ang nangaki ning 5 beses o kaya sobra pa. Pinahimutikan kan Malacañang ang pagtukaw kan Makabayan Black na pigtutoyo
ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ulangon ang mga reklamong impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na prerogative kan Kongreso ang proseso kan impeachment, asin kaya nagtaram ang presidente na habok kay ni impeachment dahil hinapot ini kung pabor o dai sa impeachment. Ipinahayag sana ni Presidente Marcos Jr. ang sayang opinyon dahil habok kay ning maistorbo asin matraso ang sayang mga kabawatan para sa pagsulong kang nasyon. Tinawanin doon kan sekretaryo na dai pwedeng diktahan ang Kamara de Representantes dahil ini co-equal branch kan gobyerno. Sinabi sana kan presidente ang sa iyang posisyon sa issue, alagad day kay ni pig-uulang dahil kapag nagdesisyon na ang mga kongresista, daing makakapugol sa mga ini. Magigirumduman, pinaboran kan Iglesia ni Cristo ang posisyon ni Presidente Marcos na habo kay ni impeachment asin naglansar ni National Peace Rally para kontrahon ang piglansar na impeachment case kan mga kongresista kontra kay Vice President Sara Duterte. Nagpalawas din public advisory ang US Embassy kung saan inalarma kaini ang mga visa applicant kontra sa mga scammer na nagasagin-sagin bilang mga opisyal kan gobyerno kan Estados Unidos. Sigun sa embahada, target kan mga scammer na inganyaron ang mga visa applicant na magpadara sa saindanin kwarta para maging makaskas ang proseso kan aplikasyon. Piglinaw kan US Embassy na ang mga opisyal na komunikasyon pigpapadara sana sa mga email address na nagtatapos sa @stage.gov. Patanid kan embahada na daipig ko kontak ang mga visa applicant sa paagi kan unofficial email address, social media platforms o kaya messaging service araw kan Facebook, Viber o sin WhatsApp. Dagdag pa kan embahada na daisindan nagsisingil nin visa payment sa paagi nin email, phone calls, social media o kaya messaging apps. Imbis ini pigbabayadan sa mga official ports arog kan mga minasunod, immigrant visas, non-immigrant visas, asin pwede man na ipadara ang visa fee sa paagi kan mga nasabing portal o kaya pwede man magbayad nin cash sa arin man na sanga kan RCBC branch. Sa medical examination fees katakod kan immigrant visa, pigaako ang bayad sa St. Luke's Medical Center Extension Clinic, sa aldaw kan medical appointment o sa online sa paaging kan account.slec.ph/sign-in. Hinagad kan US Embassy sa publiko na iusip ang anuman na makaduda na mga transaksyon. Sarong propwestong lay ang isinumitir ni Senador Loren Legarda na may kamauotan na magkaigwanin Magna Carta para sa Public Disaster Risk Reduction and Management o PDRRM workers. Sinabi ni Legarda na dapat ipasar ang Senate Bill number 2927 dahil ini sarong klase ng pagmidbid sa mga trabaho kan DRRM workers sa Pilipinas na binansagan na pinakapeligrosong nasyon sa kinaban sigun sa World Risk Index. Sinabi kan senadora na sarong UNDRR Global Champion for Resilience na nagahampang ang nasyon sa mga kalamidad na sobra pa kumpara sa ibang nasyon sa kinaban arog kan linog, pagtuga kan bulkan, pati na iba pang natural as in human-induced hazards. Sa pagpasar kan propestong lakdang na ini, sinabi ni Legarda na gusto niyang midbidon kan gobyerno ang kontribusyon kan mga DRRM workers na pirming nagliligtas sa milyon-milyon na katawo sa siguradong katibaadan. Maut man kan bill na magkaigwan konkretong mga plano tanganing pangatamanan ang mga DRRM worker sa pag-angat sa trabaho pati na ang psychosocial care tanganing mas malibyano nindang magampanan ang saindang mga trabaho. Magkakaigwa man ng mga probisyon para makapagtagama ng hazard pay, mandatory insurance coverage, pati na kan overtime pay, night differential pension asin iba pa. Si Legarda, co-sponsor kan Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 asin principal author kan Pag-asa Modernization Act of 2015 na nakakatabang sa preparasyon kan nasyon kontra sa mga bagyo. Mientras tanto, sa iba pang mga barata, padagos ang pagsita asin pagbantay kan Philippine Coast Guard o PCG sa mga barko kan China Coast Guard o CCG na nahihiling sa baybayon kan Zambales sa West Philippine Sea sa Exclusive Economic Zone o EEZ kan Pilipinas. Kan Biyernes naman ang CCG 3103 sinalidahan kan CCG 3304
sarong mas dakulang barko na pigtutubudan kan Coast Guard na may intensyon na lampasan ang BRP Cabra. Mga tugang, sa iba pang barata, ikinaugma kan Department of Foreign Affairs o DFA ang matarayumpong panibagong rotation as in reprovisioning o ROR mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kasuodma Enero 24 kung saan wara ni napabaretang anuman na insidente na nangyari sa operasyon. Sa sarong pahayag, inumaw kan DFA profesionalismo kan mga tauhan kan Philippine Navy as in Philippine Coast Guard na nagkondukta kan misyon na parte kan kasunduan sa pagultanan kan Pilipinas as in China. Ang kasunduan may katuyuhan na maibitaran ang day pagkakasinabutan mantang ipigbubusol ang prinsipyo as in pambansang interes kan Pilipinas. Sigun pa sa DFA, ang trayumpo kan misyon patunay sa epektibong diplomasya sa West Philippine Sea kasabay kan padagos na pagsunod sa mekanismo para sa de-escalation kan tensyon sa rehiyon. Sa katatapos pasalang 10th bilateral consultation mechanism sa Xiamen, parehong pigmidbid kan Pilipinas as in China ang positibong resulta kan kasunduan. Nanindugan ang gobyerno na ang matrangkilong resolusyon sa day pagkakasinabutan ang marirealisar sa paagi kan dialogo as in diplomasya sigun man sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang ika-5 ROR mission na ginibo sa Ayungin Shoal sa irarom kan naging kasunduan kan Pilipinas as in People's Republic of China. Mga tugang, yan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong marulawa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po, Bareta alas 5. Ako po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay.